pedwar yn byd Saer y Sêr. Heddiw yma, dyn ni bod yn ôl yn yr ysgol i'r plant gwrando ar gerddoriaeth do. A pnawn yma, oedd Jack Jones draw efo ni. Un o farwyr i, ys o blant, nôl efo ni. Ges ti ddangos bach yn dy waith dy hun iddo do? O, hoffi'n llun i. Buon ni'n creu'r mwy o fanylion efo cymeriadau ar Saer ei hun yn ynwedig efo Jack. A wedyn, da ni wedi bod yn gweithio fan hyn hynna'n chydig do? Do, da ni wedi bod yn cael darn o bapur anferth. Fel hwn? A pethau llai, darn o bapur llai. Ac jyst i roi syniadau lawr a wedi rhannu'r syniadau yna ac yn ei weld beth awr fory. Ie.